Aruba nos ta aki for di All To Car awe pa duna bo mas modelo di autonan di All To Car cu nan tin ariba mercado. Autonan 100% electrico. Pasobra ora mi a bisa bo, awor e caba den of den un otro live anterior cu nan tin mas cu seis modelo riba caya, awel mi ke mustra bo cu bo ta bin kinan, bo tambe por ta parti di e seis modelonan aki. Abo tin cu escoge kico bo kier pa asina nan duna bo e espacio tambe den e cuadro cu tin pa bo tambe por haya un di e autonan aki. Esaki ta wak e modelonan brother, wak e autonan aki, mi ta daba un bista completo, ta bini diferente color, e autonan aki bo ta mira taxista cu nan, bo ta mira famia cu nan, ta diferente hende caba a cumpra e autonan aki, e auto aki ta riba caya, nan ta Mac wheel, nan tin Mac wheel, tur cos nan tin, y hasta si mi habié, e porta esta habri, no esaki ta cera, pero bo por mir'é, bo por mir'é paden, kinan tin un habri, pero paden bo mira con e auto aki ta no, ta un cos completo, anto bo ta haya diferente color no, bo ta haya blauw, bo ta haya shinishi, anto bo tin un preto kinan no, cu mi ta bisa bo e coki bo dal un tint preto tambe, ayo, campeon e ta, akinan Andrey Solonier ta habri porta aki pa bo mes mira con bunita e auto aki ta paden, espacioso, ah, un auto completo cu ta bale la pena pa bo tambe tin un den bo na bo cas, famia of companianan cu ta cumpra auto pa director, bo tin cu focus ariba e vehiculonan aki pasobra bo ta baha e gasto, e prijs ta un prijs pagabel pa un SUV asina y ademas cu e ta un prijs pagabel e ta tambe un auto cu ta spar bo hopi placa na fuel. Na nummerplaat etcetera etcetera pasobra ni service bo tin cu service manera bo ta service auto cada 5000 kilometer cu azeta cu oil filter cu fuel filter cu air filter no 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 esakinan ta autonan cu bo no mester inverti den e tipo di conan aki pero Andrés Ronier ta para hunto cu mi un biaha mas pa asina e splica un tiki riba e prijsnan y ki tur E autonan aki por duna un famia, un taxista, un compania y con facil bo por yega na dje tambe. Conta nos Andrey ariba e vehiculo aki ki specialidad e auto aki tin pasobra mi a mira un par di nan riba caya e auto aki ta nan tin un modelo hopi nechi. Yes, manera bo caba di splica ke nan bo tin luho, espacio, beyesa y mas miho ta e eficiente di djele. Alright, taxista bo wak nan cu nan. Nan bahul ta hopi grandi, dus espasio tin ku nan por hasi i sigui nan trabou. Manera nos a palabrá riba e otronan, esakinan tambe tin 500 kilometer di range. Esei ta den bo airco, netjes, full leather interior, 360 camera, sunroof, moonroof, dus e tin tur e luhonan ku un outo di famia lo meresé di tin. Sigur sigur. Ya, i kon bo por yega pa ser un deal? Ki prijs e outonan aki tin? E outonan aki ta kuminsando di 67 mil florin. Starting from, depende ki charger bo kier, nos ta close un nice deal pa bo y ta kinan bo ta djis yega cu un ID, dos payslip, e resto nos ta haciel. Sin placa? Sin placa. Nos me ta haciel. Y de cuanto aña nan bo por pague? Bo por bay diferente banco tin diferente promocion, dealnan actualmente, cuatro aña, cinco aña, shete aña y bo tin bo garantia cu bo yega hiba bo te na shete aña. Awor nos ta papia, mi a scucha bo puntra over di bateria. Motibu ku e outonan ke a wòrdu hopi rekonosí. Nos konosé outonan promé eléktriko ku algu pasa e bateria bo ta pagando 10,000 dòler, 11,000 dòler. Kinan no tin esei mas. Alright, esakinan e bateria ta wòrdu habrí fe otro, bo por kambia un sèl di e bateria. Despues shete aña por kosta bo un 300 florin pa un sèl di un bateria, kual ta hopi bon mes. Dus no mester ta un bateria completo, ta cel ta worde cambia, nan ta worde fria cu awa, tur esey nan tin den e tecnologia den model di autonan aki. Campeon e ta. Ok, esey ta e autonan cu bo por mira akinan, anto ora cu bo yega asina leu ta un un be of dos be pa aña so, bo mester bin djis pa nan dal un fine tune, wak si tur cos ta bon, brake pads of bo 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 sa dal un dal un tune up chikito pa nan wak si tur cos ta bon. I atrobe bo ta sali bai ku bo outo. I ta kinan mes tur mekániko ta, kinan mes nan ta atendé tur kos, ta òrdu kar pasobra nan tin ekipo moderno, kompleto, ku e personal adekuá pa hèndel e konan aki pa bo. P'esei bo por yega kinan trankil, bo ta haya diferente persona. kla pa yuda bo, sinta ku bo, yena tur kos, mand'é banko, djei despues dos tres dia nan ta yama bo, Don, bin pa nos rege koki, pa bo bai ku bo outo trankil i bo tambe subi kaya ku bo SUV, ya, bo SUV 100% eléktriko, ya. Bo mes por kana wak un rato, hay un bista, esaki ta mas tarde, e ta sendí, bo ta wak? E ta sendí kinan, ta sona, nada, akinan ta kaminda bo ta charge trankil, ya, tin su char, su su lugar pa charge, nechi, i wak su paden ruman, wak su paden, wak e dashboard, wak kon bunita e outo aki ta, kon espasioso, i patras ruman bo ta sinta rustig i ainda ta keda espasio pa bo pone bo karga den dje. Ke men wak esaki ta wak wak tene e koki ta traha asina aki wak. Wak, hasta ku remote tur kos ta traha aki, brother. Wak e? Sende lus, paga lus, habri kiko, habri bahul, delaste un kos nan ta hasi sin ku bo mester mishi ku e vehíkulo aki. I esei ta, esei nos ke mustra bo awe kon e e e vehíkulo aki ta. Bo ta mira kon espasioso e ta patras pa pone karga, pone maleta pa taksi e ta perfekto, ya. Pone maleta. Bo tin sinta espacioso dilanti tambe, ta autonan electrico. Awo Bobby Chamari tambe ta trahando aki, nan ta forma parti di e e grupo, famia di Alto Car. Hala pa ki banda Bobby pa nan wak e auto y esun cu ke ser un deal por yega cerca bo tambe trankil. Anytime, nos ta aki pa sirbi henter pueblo di Aruba, nos ta e concesionario cu tin mas variedad den autonan electrico. Y tambe nos lo tin pronto atrobe autonan di gasolin. Pero nos ta e ehempel na Aruba di movimiento electrico. Na Aruba, na Corsou, na Boneiru, na Isla Riba tambe nos ta representa e mesun marcanan cu nos ta representa na Aruba. Asina ta tin diferente model, tin diferente prijs pa tur presupuesto. Ke men un ta hende cu tin hopi placa so pa cumpra un auto electrico awendia. Nos a duna e oportunidad Pa un hende ku tin un salaris abou por afòrt di bin kumpra un outo eléktriko seka nos. Asina ta, pueblo di Aruba, no tene miedu, bin seka nos, nos ta atendé bo manera debe ser i. I bo ta guia nan tambe si mester? Nos ta guia nan, nos ta splika boso presis kiko nos por hasi pa pa bo komodidat. Asina ta, nos ta gradisí e pueblo di Aruba pa e supòrt ku nan a duna e kompania e aña aki i nos ta deseá boso un felis aña nobo. Den bo auto nobo. Tur kos bon den bo auto nobo. Den bo auto nobo. Ke menshonnan yega trankil kinan bo ta haya nos amigo Bobby Chamalia kinan trankil ta bende bo tambe ta sinta ku bo. Kòrda bon e salesmannan akinan ta ya kaba prepara pa nan yuda bo. Yuda bo den sentido bisa bo bo ta bisa nan esaki ta mi budget esaki ta sali bo ta bisa nan ok esaki mi por karga. I nan ta sere deal pa bo asina fácil, Bobby. Ki ora pa ki ora bo bisa ku bo? Nos ta habrí di ocho or te seis or i mei djatardi. Nos tin diferente hende ta traha diferente orario pa por atendé bo. E kos ku mi kier a bisa ta ku bo no mester tin miedu. Nos tin stock di piesa, nos mesun garashi, nos ta duna tur servisio ku bo mester pa bo ta trankil ku bo outo nobo. Asina ta, All to Car ta un. Un dealer completo. Nos no falta nada. Nos tin tur cos cu bo mester. Cla pa yuda. Cla pa yuda boso. Shownan, nos ta warda bo. Yega trankil, pasobra mi ta kere pa binti 23 esaki ta bira mi cu e core ora cu aña habri. Bo mes sa, auto nechi, ten bo glas nechi, protect e auto tambe paden nechi. Tur kol full cuero etc etc. I nos ta conseha bo ariba ki tipo di charger bo mester pa cada un di nos modelnan di auto. Asina ta, nos tin cuatro model di charger, depende con hopi bo ta core, y nos ta guia bo pa pa wak kiko ta y nos ta instal'e pa bo tambe gratis. Gratis. Hopi bon. Shownan mi ta warda bo aki na All to Car bin busca bo auto electrico. Awendia mundu ta bayendo den un sistema pa cuido di medio ambiente. E autonan electrico, e flota di mas grandi na Aruba y cu ya caba ta riba caya tambe, ta di All to Car. Y cada biaha nan ta keda busca modelonan cu ta na alcance di tur famia. Esey ta importante, nan ta focus ariba e famia pasobra e famia ke tin cu move, e famia ke spar. Y si bo ke spar, e ora bo ta bin na All to Car, Bo ta kumpra un outo eléktriko, pareu, SUV, karga, komersial, vèn, Auto chikito, bo ta tur tin kinan y tur banco ta cere deal pa bo 100%. Ke men cero florin den saco, cera bo deal, bay cune, pague den 4, 5, 6 y tin banco hasta duna bo 7 aña pa bo paga e auto. E nummer plaat tambe ta mas barato. Mas barato, 90 florin. 90 florin e nummer plaat ta, ke men hasta nan pa spar. Kiko mas bo kier? Yega All To Car, nan ta warda ariba bo, yega awo, yega awe, yega bo ta bin sinta den e auto, file y hasta bo por test drive e auto tambe. Ke men ta den bo man e ta, bin pa bo habri aña bo tambe ku un auto nobo, manera abo merece y ta na All To Car bo ta haye, paso mobilidad electrico ta na All To Car.